Le chemin des larmes. Âme d'innocence en exil, nous vous retrouverons. Ce pénible chemin des larmes comme pèlerinage d'ombre afin d'en libérer l'enfance. J'appelle à moi mes aïeux pour vous guider vers la lumière que le deuil commence enfin. Ce pays d'insolence, marchant sur les ossuaires, doit se couvrir de cendres, exiger d'un clergé d'amnésique les excuses de l'abominable. Mon cœur saigne devant ces charniers, ma rage gronde comme le tonnerre, armée de sauges, de plumes d'aigle. De ce colonialisme brutal appris dans la douleur, que ces enseignements gravent les mémoires. Que l'histoire s'ouvre l'œil, notre dignité de peuple, notre souffrance collective ne soit jamais oubliée. La lumière. Avoir peur du noir, celui de l'amnésie, trembler dans sa solitude, chercher une issue. Se libérer de ses douleurs, vivre au-delà des regrets. Laisser la tristesse comme encre des poètes, ils sauront invoquer les esprits. Sentir sur sa joue la chaleur des rayons de libération. Voler vers la lueur perdue depuis longtemps. Ressentir en soi la clameur de rage, le cri de joie, le soupir de liberté. Les enfants fantômes de jadis sont éclats lumière de maintenant. Que nos ancêtres les accueillent, bras ouverts et chants de guérison. Vois les fantômes errants, ceux qui hantent mon regard. Il est difficile de guérir dans une société qui oublie. Pénible d'être un poète épitaphe en ces temps de réconciliation. Consigné d'une plume frémissante, un drame innommable. La sauge brûle bienveillante, elle sait que les douleurs passent. Que fais-je de ma colère, de cette rage mémorielle, habitant mon ADN? On a tellement détesté ma race, dis-moi pourquoi. N'oublie pas, toi qui chantes au Canada, sur un territoire endeuillé, toi qui n'attends pas les plaintes, les cris de rage, les pleurs cachés, qui ne sent que le vent coupant sur cette terre stérile. Ne dérange pas le repos des âmes, les ossuaires sacrés qui parleront. Ils ont leur douloureuse vérité qui sera attendue enfin. Laisse-nous à notre résilience. Nous prendrons soin des nôtres. Enveloppés de sauges purifiantes, d'offrandes de tabac, des berceuses des chants guérisons. L'enfant pourra enfin s'endormir dans les bras de l'histoire et rejoindre la lumière, loin de toi. Seul l'écrivain voit l'invisible, l'intangibilité insaisissable, le coup de foudre furtif qui agonisera solitaire au pied de ton cœur. Il sentira le frisson énigmatique, celui des esprits errants, dansant avec les fantômes héritiers du passé. De sa plume incisive, il pose les frontières entre un irréel magique et une austère réalité. Sa redoutable alliance avec l'esprit poétique fera de lui l'ami des chats noirs, le confident des sorcières. C'est une indienne, c'est pas grave. Figée au milieu du mépris, d'arrogance raciale, devant l'amant aveuglé par le jeu des franges, mirage poison de mon image réduite. Paralysée par un joug colonial sur ma civière des oublis, au cœur d'un hôpital noirceur. Héritière des fantômes tristes de ces pensionnats lugubres. En un mot, tu résumes ma valeur en mes terres 1000 fois offensées. Je suis l'indienne, celle que tu désires le temps d'une étreinte. Je suis l'indienne, celle que tu ne vois plus invisible. Je suis l'indienne, souvenir vibrant d'une colonisation blessante. Je suis l'indienne, celle qui meurt 100 fois par ta haine. Je suis l'indienne, celle que tu ne connais pas. Je suis l'indienne, la sublime, la rebelle, femme sacrée. Vent douceur qui joue sur mon visage. Une mélodie de bienvenue. J'observe attentif ce lieu étouffé, ce territoire bridé par l'autre. Marchant sur les cendres des ancêtres, je tente d'écouter leur enseignement. Respectueuse et émotive, toutes ces vies effacées, tous ces mots perdus. Je cherche l'apaisement afin de dompter la colère rugissante en mon cœur. Entouré de ces constructions sans âme, j'y cherche le narratif d'une poésie oubliée. Je me souviens, alors qu'on vivait d'amnésie, tu redessinais derrière, patient conteur de l'invisible. Tu m'auras appris à aimer ce peuple rieur d'où je viens. Je me souviens de ces journées assoiffées d'histoire et de mémoire. Tu ressuscitais nos héros fanés. Moi, enfant du lichen solitaire, le regard vide des récits anciens, mon identité s'est enfin épanouie.